Dasiba bee a ni tiri bee a niŋ wula a ni ku be luɣili kam ka wɔchiri ma. N yuli m-booni Mister President on social media. Sweet Africa TV ti nyɛla ninvuɣ shɛba bɛn tɔɣisiri gɔrim binshɛɣu din gbaagi yiŋa ni a ni doli so so shɛli ka scammer nim bi tooi scammer. Tinzunnim ŋɔ maa bɛ chaŋla tooni ka di nyɛla gɔrim puuni ka bɛ pun daŋ n-wuhiwuhi taba ti labi nyaaŋa pam. Pumpɔŋɔ ka ti nini yi pa neeri gɔrim puuni, di yɛn chɛ ka nyini ni mani ka ti zaaha di di daanfaani. Di zuɣu di yi nyɛla zuŋɔ ŋɔ nyɛ a first time piligu mɔɔ ka a na kana ti nyɛ n video nim ŋɔ, n ni yɛn sɔhi a shɛm kpaŋ maa maŋa ka a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn share zaŋ ti a mabiligu ka subscribe zaŋ ti YouTube channel ŋɔ maa. Saha shɛli kam bɛrimi ti malila WhatsApp platform, ka WhatsApp platform ŋɔ maa ka nama yɛltɔɣa bee politics yɛltɔɣa ka ti tɔɣisira. Ti tɔɣisirila gɔrim yɛltɔɣa, gɔrim puuni, di puuni din to ni di puuni din viɛla. Di zuɣu ka saha shɛli kam ka ti tɔɣisiri gɔrim yɛltɔɣa. A yi niŋ interest ka bɔri ni a joini ti, ti niŋdi a marahaba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti nyɛla ninvuɣ shɛba bɛn yɛn tɔɣisi kaman a lihi bakɔi nima ayi ŋɔ sunsuuni din nyɛ gɔrim yɛltɔɣa maa, but binshɛɣu din hapira UK, Italy, Germany, Canada, marriage, paɣa mini paɣa, doo mini doo, especially ti Northerners bɛn na zaŋdi bɛ paɣaba n-kanna, domi shɛba beni mi o mali tizɔpaɣaba o ni daa yɛn kuli n-kana ti zaŋ nyini zaŋ kana as o paɣa, o pun deei advice, o pun wum yɛltɔɣa shɛŋa din beni niriba marriage so mini o paɣa din pun niŋ, hali di yi kuli nyɛla yiŋ gba o ni pun nyari yɛltɔɣa shɛŋa ka ŋɔ ni ŋɔ maa zaaha ka o yɛli ni o bi wum ni o bi nya nyam paɣa ŋɔ maa ka o bɔri ni o zaŋ zaŋ kana ka a mini o ti nam zuliya because there is a future. Binshɛɣu din ni tooi ku paɣa puulana bee dɔri shɛli din ni tooi ku nira back in Africa bee especially the northern part maa di ku tooi happen in silimiin tiŋa. Change environment bee life ŋɔ maa a yɛn nyami ka so bɔra ni kpe o gba zaŋ o paɣa na n-zaŋ kana ka o bihi maa ka bɛ gba zaa ti nya better future. Dalirinim ŋɔ maa n-tahi li ka so beni ka o yɛn ni kadama no, Naawuni yi ti ma paɣ suŋ ka m min o ka ti beni ni zuɣuri ayi hankali di gari zuɣu yini ŋɔ hankali. Di zuɣu mani Mister President, di pala n condemnirila so zaŋ o paɣa zaŋ kana. Naawuni yi ti a iko ka a ni tooi zaŋ a paɣa zaŋ kana, di viɛla. But mi problem maa nyɛla din sani. Zɔnima, zɔnima bɛn n-tahiri lala problem nim ŋɔ maa na. A yi zaŋ a paɣa zaŋ zaŋ kana ka bɛ nyɛ good friends ka o chaŋ ti joini bad friends association, ninvuɣ yoli association, bee n-zaŋla negative words zaŋ kpɛhi o mind puuni ka nyin doo ŋɔ maa ka o bi lan tiri a jilima. Chɛ a ni ti a afa so lahabali, a nya o paɣa ni niŋ o shɛm hali ka o ti gbɛri sambani ni. Paɣa ŋɔ maa o yi kul niŋdi o binshɛɣukam, a yi nyami ka o bo soli n-yi sambani polo hal ti paai di nahin shɛli, ka paɣ ŋɔ maa ni kul niŋdi o binshɛɣukam zaa yuŋ ni sunuu ni wɔri ŋɔ ni, ka o ku tooi yi sambani ni ka taɣi luɣ shɛli polo n-chaŋ ti dɔni. Ka ŋun bipuɣimbila ŋɔ maŋmaŋa o ni kul lo ni o ti doo ŋɔ maa yɛlli ŋɔ maa, ka o bo binyɛhiri n-chihi ŋun maŋmaŋ chiha din yɛn chɛ ka ʒim yi ni o niŋgbuna ni, ka o zaŋ o tapaɣisi ŋɔ ʒim maa ni yɛn chaŋ ti so n-so dikpuna, ka zaŋ ʒim maa n-chaŋ ti kpe shinshɛɣu ni sinki puuni, n-zaŋ ʒim maa zaŋ tissue n-nyahi nyahi li n-zaŋ chaŋ ti sɔŋ toli baanjira puuni din yɛn chɛ ka o bi flashi li ka ko boli gbansabila ka gbansabila kana. Bɛn kana ka doo ŋɔ ŋun dola hall puuni ni o chinchini, o blanket, ka bɛ yɛli ni kadama bɛ nyɛla call ka kana. A ŋun lee ka o li ni o paɣa, wula ka o bo o paɣa ka kana? Bɛ ti ku yɛn kpi ka paɣa maa ŋun pun yina ni o ni ʒim, ka di nyɛla o ŋmami zaŋ zaŋ pa o maa. Mani dapala n geesirila paɣaba. N suhirila Naawuni ni kadama Naawuni chɛ ka di nahin shɛli ka so ʒiya n-nyɛ so ni gbib o paɣa shɛm, ka di niŋ o suhupiɛlli, din yɛn chɛ ka o gba zaa tooi zaŋ o paɣa zaŋ kana. Amaa so yi ʒiya ka nya zaɣiya ka zaa paɣa ni niŋ o shɛm maa, di yɛn chɛmi ka ŋun maŋmaŋa ka o bi bɔri ni o zaŋ o paɣa zaŋ kana. Ti suhiriya ti tizɔpaɣiba, especially ti northern part ŋɔ maa, in terms of development ni neesim, ti bela back almost 100 years ahead in the south because information shɛŋa din beni ka ti bi tooi daŋ yɛli ŋɔ maa. Pumpɔŋɔ ka ti northerners ka ti gba zaa piligi n-gɔri chana UK, Canada, America, Iceland. Southerners, before you get one northerner in travel, then a yɛn nyɛla southerner more than 100 up to 200. Bini n-wuhiri ni kadama ti kpali nyaaŋa. So ti ni neediri binshɛli shɛli naɣila ti nyɛla unit bee yurilim. Ka wula ka ti yɛn niŋ zoogi? A yi nya a kɔŋko n-kana ti beni ka a paɣa kani, wula ka ti yɛn zoogi? A kɔŋko n-ku yɛn nya a. But di yi nyɛli kadama a mali a paɣa ka a mini a paɣa maa beni yi gba niŋla zuliya, ti gba zaa ti zoorimi maa. Amaa a yi kana ti lihi tin kpalim ʒiya saha shɛli ŋɔ, ti tizɔpaɣiba, ti daamiliya paɣiba, naɣila ti suhu la Naawuni, ka yi ban be yiŋa, ka yi gba suhi Naawuni sɔŋ ti. Di yɛra ŋɔ, a ni nya bi shɛba in TikTok and social media, ka di nyɛla ka shɛli oo, wula ka a yɛn niŋdi baŋ ni bi shɛba? Ka bi shɛba beni mi ka pumpɔŋɔ the way o ni niŋ o yidaannim shɛba, a ni nyami ka o be pɔhim zuɣu n-niŋdi o maŋ ka di nyɛla ŋun nyaŋ li ninvuɣ maŋli n-gari sokam. Ŋuni m-bala maa oo, ka o yiɣisi n-chaŋ ni o nya a ʒiya, ka di nyɛla o yidana o ni niŋ o niŋdi shɛli ka booni o maŋ a ʒiya Germany bee UK maa. N tizɔpaɣiba, ti tɔɣisirimi din yɛn chɛ ka ti biɛhigu ka di mali. Kambɔnsi ŋɔ maa mini tinzunnim ŋɔ maa, bɛ ni kpuɣi hal shɛli ŋɔ maa m-bɔri yiŋkombiɛri shɛli niŋdi bɛ yidaannim ŋɔ maa. Zuŋɔ maa, din viɛli zaŋ zaŋ ti a, ka a suhu paligi, a kari a yidana, a chɛ ka bɛ saɣim o gbana, ka a suhu paligi bee ka di niŋ a nyaɣisim. But baŋma, bia ba ni bɛ o biɛhigu puuni di viɛli pam. A niŋya lala, ŋun la a munaafichi maa oo, ŋun la ŋun be yiŋa a yi kpɛrila so ŋun advice-ra maa, ka kari a bia ba. Hali ka bɛ tiri bia maa ba ni o kanna soli na nti puhir o. Nyin kul bi lan bɔri ni o nyir o, amaa silimiin tiŋa Zaligu maa di nyɛla ni kadama m ma na ti chɛ taba bee yi chɛ taba, ba maa mali right ka bakɔi kam ka bia maa ni tooi kani o sani ka lan labina o ti mali holidays shɛli o ni kana. Amaa nyini ka nyin zaŋ Dagbansili, Dagbaŋ paɣatali, bɔzuɣu a yi kpɛrila a nim yɛra, nyin ni tooi yuli a bia a bi bɔri o binshɛɣu. Hali o kuli bi lan kana di bi nya. Ti mi ni kadama musulinsi ti ni tooi chɛ taba, paɣa mini doo ni tooi chɛ taba, amaa ni yɛn yɛla shɛm, ni kana ti continue my next video. Lala yɛtɔɣili ŋɔ maa, until ka ti nya ti tizɔpaɣiba bee ti mabiligu n gba deei bɛ side of story ŋɔ maa ka yi naan wum ka baŋ di yɛn niŋ shɛm. N yuli m-booni Mister President on social media. Don't forget a ni tooi like ka share ka subscribe for my next video tin kana n ti break yɛtɔɣa shɛŋa down. See you next video.